E estudio ta e Basisopleiding Kustwacht, ku nos ta kòrt af komo BOK, Basisopleiding Kustwacht, ta habrí awor aki te ku djabièrnè awo, djabièrnè awo 1 di aprel, nos ta sera pa e aña 2022. Nos ta invitá nan pa subi riba nos website kustwacht.org, kustwacht.org, i aki nan bo por solisitá, bo por bai e parti di werken bij i bo por solisitá pa bira kustwachter. E estudio mes ta kuminsá ougùstùs, ougùstùs 2022, i e kriterianan, algun di e kriterianan ta ku e hóben no mester tin un strafblad, e mester ta entre e edat di 18 pa 25 aña, mucha muhé òf mucha hòmber, nan mester tin diploma di MAVO, VMBO òf VSBO TKL òf LTS òf un diploma ekivalente, i tur esakinan ta bini na remarke pa bo por solisitá pa bira kustwachter. Nos tin un parti kaminda nos ta duna e lès, e entrenamentu riba boto, pa ta eksakto kon pa board un boto, asina nos ta yam'e na momento ku nan yega na un boto ku tin ku bai kontrolá òf tin sospecho i tin ku bai riba e boto na un manera lihé i ku outoridat. Bo ta siña e parti di boarding, kaminda bo ta subi huntu ku bo koleganan ku arma pa bai atendé e kaso. Pues esaki ta un training spesial tambe. Banda di dje bo ta haña e parti normal, ku bo ta bisa esnan ku nan ta haña buki, nan ta haña entrenamentu, ku ta algu normal ku bo ta hasi ora bo ta bira outoridat, manera entre otro pa polis. Pero e parti ku ta bini aserka serka nos ta e parti kaminda ku bo ta haña e lèsnan spesial pa kon pa atendé ku e partinan di boto. So banda di bèrdat e parti físiko kaminda bo ta haña hopi training di ku bo kurpa, bo físika, ta tin e challenge tambe pa bo hasi e training, e parti mental, ku kaminda ku bo ta haña leinan. E leinan tur ta na hulandes, pasobra bo ta haña entre otro e strafrechten i tambe e Rijkswet Kustwacht i otro leinan, visserijwet, e visserijverordening, ku ta tur ku ta leinan na hulandes. Pues tambe un di e rekisitonan ku ta hopi prinsipal ta e hulandes, ku e hende mester tin básiko, lesa plus komprondé pa bo por sigui e lès, pasobra si no bo no por sigui e lèsnan. E ta eksigí disiplina, hopi disiplina i un persona íntegro, i manera mi a bisa tambe, no mester strafblad, bo mester ta un hende ku ta para steady den bo sapatu, fuerte mentalmente, físikamente, pa momento ku bo haña bo ku challengesnan riba laman den bo trabou, pero no solamente esei, na momento ku bo ta riba tera tambe, ku hendenan aserká bo komo kustwachter, pa bo ta konsiente ku bo ta para fuerte tras di bo trabou i bo eskoho. E ta un trabou hopi bunita, hopi dushi, hopi aventura, bo ta pasa dushi, basta bo tin e disiplina i bo ta serio sufisiente. E hóbennan ku a kaba e estudio último añanan, tur ku mi a papia kuné ta bisa mi nan ta hopi orguyoso pa yuda nan pais, yuda Aruba, pa Aruba ta safe, yuda e fronteranan. Pues e ta eksigí hopi di bo físikamente i mentalmente, i e ta laga bo krese komo hóben tambe i desaroyá bo mes. Nos ta invitá tur e hóbennan ku ta interesá, pero tambe mayornan, abuelo, abuela ku ta skuchando awe, pa tene kuenta ku djabièrnè awor nos ta sera e parti di reklutashon pa e entrenamentu pa bira kustwachter. Pues 1 di aprel ta e último dia ku por apliká, i riba e website kustwacht.org, kustwacht.org, bo ta bai na e parti di werken bij, anto e parti di werken bij bo ta haña e formulario ku bo por yena pa bo por apliká. I tur hóben ku ta interesá òf ta tin interes, yen'é, bini, nos ta hasi algun informashon, nos tin algun information sessions, kaminda ta bai duna informashon, bo ta haña algun oportunidat pa mira algun training, i si bo ta interesá, sigur bo ta ser di trigger pa bo tambe sigui e estudio.